mersi pour zwenn nou granmaten, Msye Joubert. Konman sa va? Bonzour, mersi pour resevwar mwan ozordi. Wi, lannen in byen konmanse? Ziska konmela, wi. OK. Ou alatet enn bann lotorite enportan ki'n, dan lepase, parfwa atir osi bokou latansyon. I annan en kantite, sirtou bann dimoun ki travay pour prezervasyon e promosyon lanvironnman, ki pou tre ofe avek sa Order 2009 ki diriz zot loperasyon e donn zot sa pouvwar legal pour fonksyonnen konman Lotorite Park Nasyonal. Petet pour konmanse, annou koz en pti pe lo manda zisteman Lotorite Park Nasyonal e bann park maren ou teres ki zot zere. Lotorite Park Nasyonal ti ganny etabli 2009. Mwan menm mon'n zwenn sa lotorite an 2015. Son manda se pour administre nef park dan pei. Nou annan trwa ki lo later e sis ki dan delo. Me selman, an prensip, nou pe aktyelman aktif dan zis wit, akoz i annan sa enn Silhouette ki nou pa ankor kapab ganny son regilasyon an plas e nou pa ankor vreman fer bann aktivite toulezour ladan. Nou manda i pa zis annan pour fer avek park, nou annan serten aktivite ki nou fer an deor direksyon bann park. Dan bann park nou fer bann keksoz, par egzanp, maintain bann trail, donn lenformasyon dimoun, annan, par egzanp, en sant lenformasyon kot rezerv La Digue, etsetera. E osi, nou annan bann rangers ki fer bann travay lo delo, e nou menm kolekte bann reveni osi, ki annan pour fer avek bann viziter ki vin dan park. Me osi, nou annan aktivite ki tonm an deor, kot nou fer, par egzanp, bann kolaborasyon ek bann antite ki fer bann travay marin, syantifik, par egzanp, SFA, par egzanp, Liniversite Sesel, bann lorganizasyon enternasyonal ki vin fer bann aktivite Sesel. Nou annan en morso ki annan pour fer ek ledikasyon ek lenformasyon, kot nou partisip dan zefor nasyonal pour enform bann dimoun, bann zenn, e fer bann aktivite ki ankouraz dimoun pour vreman pran konsyans lo kote lanvironnman e vin aktiv pour fer serten aksyon. Par egzanp, nou annan dan vakans, nou annan bann aktivite ki nou organize avek bann group marmay, kot nou ankouraz zot pour antre dan delo e fer bann, konpran ki mannyer keksoz i ganny fer, e ankouraz zot pour zot pran serten karyer ouswa serten lentere. E apre osi, nou annan lezot responsabilite ki annan pour fer ek lafore, avek bann lespes anvaisan, ki sa i en manda ki depi lontan, e ou a realize ki depi lontan ti annan sa seksyon lafore ki ti tonm anba lagrikiltir, apre vin lanvironnman, ki nou bezwen kontinyen fer bann aktivite lafore pour nou fer sir ki i annan dibwa lo marse lokal, sirtou bann dibwa lokal ki pa bann ki nou enporte, me bann ki nou bezwen pour bann keksoz, par egzanp, sarpantye lokalman. E i annan bann aktivite anvaisan, ki sa en gro challenge, parey ou konnen, e ki nou bezwen kontinyelman travay avek bann dimoun, bann group, bann propriyeter, etsetera, pour nou kapab fer sir ki omwen i annan serten aksyon ki ganny fer lo la. Ki bann pli gro defi an se moman ki Lotorite Park Nasyonal pe fer fas avek? Bann defi i annan pour fer ek lorganizasyon li menm, nou annan en pe defi ki nou pe esey met an ord, sirtou lo kote resours, akoz pour nou kapab vreman... Ki kalite resours? Imen, finansyel? Finansyel, mon krwar, i pli enportan, me selman resours imen osi, anmezir ki ou kapasite finansyel i amelyore, pour kapab annan plis posibilite pour angaz plis group dimoun ouswa plis lorganizasyon pour travay avek ou. Alor, defi se resours finansyel, me selman ki mon kapab dir lo la, se ki i en challenge ki mon krwar, si nou vreman met zefor avek bann zefor ki nou'n mete gouvernman resaman, nou merit kapab, dapre nou plan stratezik, zot ava war lo nou website ki nou mete, nou annan en plan finansman ladan osi, nou merit kapab arive annan en serten kantite resours ki pou ed nou fer sa ki nou bezwen fer. Akoz pour le moman, sa ki nou annan i pa neseserman fer nou kapab fer tou sa ki nou anvi fer. So, sa i lo kote lorganizasyon. Lo kote an deor, nou annan plizyer bann lezot defi ki nou bezwen fer fas avek, ki konsern, par egzanp, bann konportman ki kontinyen reste pa toutafe an akor avek sa bann ideal ki nou pe esey swete i annan. Par egzanp, lo kote bann zannimo ki dimoun i kontinyen pran, torti, i en bann legzanp. Lo kote bann aktivite ki dimoun i kontinyen fer, par egzanp, vol kokodmer, ki kontinyen vin en challenge toultan. E i osi annan bann lezot keksoz ki nou bezwen deal avek, ki pa'n fini ganny deal avek dan lepase. I annan bann size later, i annan bann topik ki nou bezwen vreman met an ord. Me nou krwar ki si keksoz i ganny fer sistematikman dan serten kantite lannen e serten target i ganny set, nou merit kapab arive lo en pwen ki nou kapab dir, la nou pe manage nou park. Mon kapab realize ki enn bann keksoz dan lepase, se ki nou pa'n zanmen annan bokou plan pour bann park. Nou annan park, me selman nou napa en plan pour zot. Nou bezwen kapab annan en plan ki dir ki nou le fer avek sa bann lespas e kote nou le ale. So, sa i enn bann keksoz ki nou pe konmans fer la, nou annan trwa plan ki pe sorti la. E nou le ki by lafen sa lannen, nou preski fini fer tou plan. Plan, ou pe dir kalite plan? Plan management, en plan zesyon. Zesyon pour bann park. Wi, ki dir egzakteman ki bann aktivite e ki bann direksyon nou ti a voudre annan dan sa bann park. I annan serten ki strikteman pour serten lespes, i annan serten ki i kapab ganny servi pour diferan kalite purpose, i annan serten ki annan bann kestyon lo eski mon kapab fer tel ou tel aktivite, eski i annan serten zoning, eski i annan serten laranzman pour mouyaz bato, etcetera. So, i enportan ki nou fer sa bann plan e nou met sa a laporte dimoun osi, fodre dimoun i konpran kote nou pe ale. Nou pa kapab zis dir nou pe ale, me dimoun pa pe konpran e zot pa war kot nou pe ale. Nou bezwen kapab prezant zot e nou konmans fer bann diskisyon, par egzanp, Praslin, nou'n fer diskisyon lannen pase. Nou bezwen prezant zot avek nou plan. Sa park maren Silhouette, ou pe dir ek mwan, i napa okenn lankadreman ziridik ziska ler ki'n fer li legalman vin en park maren. Me selman, lenpresyon ki nou ti gannyen, se ki Silhouette i en park ki ganny proteze anba lalwa. Ki ou pe dir nou, napa lalwa ziska ler pour deklar sa park Silhouette konman park? I annan lalwa. I annan, aktyelman Silhouette i annan de lalwa ki aplik pour li. I annan enn ki aplik pour son park lo later, e i annan enn ki aplik pour son park maren, ki letour Silhouette. Me selman son regilasyon ki detay serten aktivite dan sa park, i pa ankor sorti. Regilasyon pour Silhouette, wi, pa ankor sorti. Wi. Ki vedir, demen bomaten, si en dimoun pe lapes, dizon, dan park maren Silhouette, ou kapab anpes li, me selman ou napa sa pouvwar legal, i pa legally binding. I depan kalite aktivite ki pe fer. Lapes, dizon, ek en pti laliny pe lapes. Wi, i depan kalite aktivite ki pe fer, akoz i annan serten aktivite ki nou konnen, dan park maren, par egzanp, tou nou park maren, ou pa sipoze lapes. So, si... Me pa en park maren, i napa regilasyon, Silhouette, ou dir mwan. I annan en designation order. I annan lalwa ki etabli li. Ki fer ki i en park maren li. Me selman, e sa, lotorite, bann dimoun dan lotorite, zot annan pouvwar pour act lo serten aksyon, aktivite ki zot war i pe azir a detriman sa park. So, ou kapab azir, me selman, i enportan ki sa regilasyon i fer kler egzakteman kwa ki posib, kwa ki pa posib. Me selman, pour le moman napa. Pour le moman, i pa ankor sorti son regilasyon. Sa vedir napa, si pa ankor sorti. I napa, i napa. Napa. Ou pe admet ki napa. Wi. Akoz tou sa letan, bokou nou, nou'n krwar pour dir i annan regilasyon e park Silhouette i ganny kouver anba sa regilasyon. E la ozordi nou konnen pour dir napa. Ki bor sa retar i vini e kwa ki zot pe fer, akoz pour asire ki sa regilasyon i sorti e ki Silhouette i osi ganny kouver parey lezot park maren? Well, mwan mon pa pou kapab retourn lo akoz i pa'n ganny fer, akoz i pa ti dan mon lanmen sa bann letan. Mon'n zwenn Park Nasyonal an 2015, parey mon pe dir ou. E mwan keksoz ki mwan mon pe fer, se mon pe fer sir ki mon target, se fer sir ki i annan en regilasyon ki sorti pour klersi tou keksoz lo kote Park Silhouette. E nou'n konmans sa proses. E mwan mon ekspekte ki by sa lannen, nou pou annan en regilasyon ki pou klersi tou keksoz ki annan pour fer ek Park Silhouette. E kouver park maren Silhouette. Wi. Sa i en target ki nou set e nou le fer sir ki nou kapab konplet li by sa lannen. Ki bann lezot defi mazer ki zot in rankontre dan lepase? En pe lannen pase, ti annan rapor dan medya konsernan serten parti rezerv Sans Souci, par egzanp, ki'n ganny redemarke, ouswa ki i annan serten zofisye ACO dan gouvernman sa lepok ki'n encroach dan rezerv e pran later dan rezerv. Eski sa bann issues ankor pe arive? Eski ou ankor pe gannyen bann ka kot dimoun pe antre dan rezerv pour encroach lo later? Resaman, non, nou pa'n gannyen. Me selman, zis pour fer kler, se ki lo kote Lotorite Park Nasyonal, letan i ariv bann aksyon parey, nou duty se analize e prezant sa ka avek gouvernman. Akoz menm si nou lotorite ki konsern Park Nasyonal, me selman nou, lo kote later li menm, bann keksoz ki annan pour fer avek negosyasyon, okenn keksoz ki annan pour fer avek later, lo kote propriyete, sa i dan lanmen MLUH. So, nou transmet nou bann rekomandasyon avek MLUH, e apre MLUH ki fer bann demars, swa i bezwen fer serten laranzman, swa i bezwen fer tou sa ki bezwen fer, se MLUH ki bezwen fer. Ki, petet en kestyon ki pou difisil pour se etabli en larepons. Eski ou satisfe avek nivo komitman bann parti prenan, enkli gouvernman, lo prezervasyon bann park maren? E ler ou regard, par egzanp, sa sitiasyon park maren Port Launay, Baie Ternay, kot ti annan en gro skandal ki ti leve lo la, apre ki laprouvasyon ti ganny donnen pour fer devlopman lotel Cap Ternay, e sa ti lev bokou, bokou deba. Nou'n vwar kantite bann aktivis dan lanvironnman, enkli sosyete sivil, ki'n dir pour dir zot konsernen, e in pran en kantite advocacy e lobbying pour kapab fer gouvernman sanz son desizyon finalman lo sa proze lotel Cap Ternay. Ki mannyer ou ganny larzan gouvernman, petet i pou difisil, me selman, eski ou satisfe avek komitman politik, mon pe dir, lo lapar sa de brans sirtou, lezislatif avek egzekitif, pour proteksyon bann park maren? Mon krwar petet ti a bon nou fer kler lo kote Cap Ternay, par egzanp. Vre nou'n pas dan en process ki ti ase enteresan, kot nou'n ganny kantite advocacy, nou'n ganny kantite lavwa ki'n ganny sorti lo sa size. Me selman fodre fer remarke, se ki bann lavwa ki ti pe dir, par egzanp, i annan problenm avek sa proze parey i ti pe ganny propoze, i pa ti zis an deor gouvernman, i ti anndan gouvernman osi. Me selman petet anndan gouvernman, zot ti en lavwa, zot? Mwan, mon ti en lavwa, mwan. Mwan, mon dir ou, mon ti en lavwa. Ou as Flavien Joubert, wi, mwan as en endividi. Me ou Unit, ou ti en lavwa? Wi, mwan as en endividi, mon ti enn sa bann dimoun ki ti fer sorti bann pwen, e mon ti menm prezant devan gouvernman, letan nou ti ganny demande pour fer en soumisyon devan gouvernman. Be akoz gouvernman pa ti ekout zot? Gouvernman ti ekoute. Non, back then. Gouvernman ti ekoute, me selman ou bezwen kapab konpran osi konteks. So, mon pa pou dir ki gouvernman i forse ekout mwan. Gouvernman i kapab ekout mwan, swa pa ekout mwan. Me selman, i form parti mon duty osi pour prezant devan gouvernman en zimaz balanse tou le kote. I pa zis akoz mon travay gouvernman ki mon bezwen zis dir wi. Mon bezwen kapab dir gouvernman sa i oke, sa i pa oke, ouswa mon krwar dan sa enn, nou krwar pour dir sa enn pou annan en problenm. So, nou bezwen kapab prezant en portre balanse devan gouvernman. Ou as an entity. OK? Zot ki sipoze protez Park Nasyonal. Wi. Si ti napa sa presyon piblik an deor, eski ou vwar ki sa proze ti pou'n pase e ki zot pa ti pou'n ganny ekoute? Ti annan en risk ki sa i arive? Sa proze ti kapab arive, me selman i annan serten konponan ki pa ti pou ganny fer. OK, mwan, mon krwar i ti pou ariv koumsa. Mon lot kestyon, i annan dimoun in telefonnen pour demande si Felicite i form parti park maren. Non. Felicite i obor en park maren, i annan en park maren ki apel Coco, e son boundary i tous avek Felicite, i annan en lans dan nor Felicite, ki apel Lans Penis, ki tonm anndan dan park, larestan morso Felicite i tonm an deor. OK. Me selman Felicite an antye, sa zone, i annan en lentere ase enportan pour plizyer lespes. Alor, i annan serten aktivite ki nou fer ki anglob sa zone antye. Akoz, dapre li, konsernen akoz i annan en lerozyon ase enportan e signifikan ki pe arive lo serten parti sa zil. So, i le met sa ou latansyon pour lenformasyon. Wi, bann keksoz ki nou pou bezwen diskite. Akoz resaman nou'n fer serten diskisyon avek Felicite, konman en zil ki lo bor en marine park, e nou'n deza konmans angaze dan serten diskisyon pour fer serten aktivite konzwent. Ki bann problenm zot pe gannyen laba Felicite? Felicite, resaman la, ti annan bann size imen plito ki nou'n bezwen deal avek, bann size konsernan bann operater bato avek zot relasyon avek zil Felicite, bann fasilite ki merit ganny egziste pour zot kapab servi, e bann permisyon, ouswa bann laranzman ki kapab ganny fer. So, i annan sa. E apre osi, i annan serten travay lo kote marine. Nou konnen pour dir pour le moman, nou'n pas dan plizyer faz kot koray in ganny detri. E i annan serten travay kot nou pe get dan kolaborasyon, fer travay konzwent pour nou kapab remet omwen serten landrwa dan en leta ki i vin enteresan pour bann dimoun vizite. Apre, i annan osi fasilite piblik ki nou ti a kontan ankouraze, akoz dan bann park, enn bann febles ki nou annan, se bann fasilite parey toilet, ki nou bezwen kapab fer sir ki nou annan. So, i bann keksoz ki nou gete avek zot, bann keksoz ki pou fasilit lavi dimoun, me osi ankouraz, fer sir ki nou annan en park ki bokou pli o nivo. Eski Lotorite Park Nasyonal i pran etidyan pour travay dan vakans? En kestyon. Wi, nou pran. Nou pran etidyan, nou annan en relasyon pros avek lekol maritim, par egzanp. Sa nou pran, parski tou le term, nou annan bann etidyan maritim ki vin kot nou. E zot ganny ekspoze avek bann travay lo delo. E zot osi ganny ekspoze avek bann keksoz parey rapor, etsetera. Nou osi pran etidyan dan vakans, diferan group etidyan, e zot fer bann aktivite, bann attachment. Me selman, i annan serten aktivite ki nou bezwen pran serten prekosyon. Par egzanp, bann manmay ki, parey nou dir, ki ankor anba laz, nou bezwen fer sir serten landrwa kot nou met zot, nou pa kapab anvoy zot lo delo, par egzanp, kot zot kapab ganny aksidan. Nou pa kapab anvoy zot bann landrwa kot i en pe danzere, ouswa servi zouti ki danzere. So, i depan kalite aktivite, me selman nou toultan kit nou laport ouver, e nou toultan ankouraz bann zenn pour zwenn avek nou, e swa nou organiz aktivite spesifik, en progranm, swa zot vin lo attachment kot nou. Msye Joubert, koz en pti pe lo sa Lazournen Nasyonal pour bann zone proteze ki ganny obzerve tou le 31 Zanvye, ki dayer i tonm demen. Sa Lazournen Nasyonal, se Minister Lanvironnman ki'n ganny en kalandriye e in met lo la pour dir nou pou annan en lazournen tou le 31 Zanvye, nou bezwen fer serten aktivite relye avek bann zone proteze. Sa lannen ki nou pe fer, se ki nou deza komanse avek en aktivite yer, me selman lapli, malerezman, in met nou en pe retar, kot nou ti pe fer serten sesyon avek bann manmay lekol lagrikiltir pour travay lo bann anvayisan. Nou le komans travay avek zot boner pour ki zot kapab ganny en serten formasyon, en serten konesans dan sa bann topik. Me selman nou pa'n kapab vreman fer bann aktivite pratik. Nou plito fer bann aktivite eksplik zot en pe, apre lapli in disturb nou. Nou annan bann plant pye dibwa ki en keksoz preski toultan nou fer avek bann group. So, i annan bann travay lo trail avek bann plant pye dibwa ki nou pe ganny organize sa semenn la. E apre, Vandredi, nou annan en legzibisyon ki nou pe fer, nou pe ouver li Praslin. Sa legzibisyon ti deza ganny fer avan, e nou ti deza fer li lo Mahé an Desanm. I annan bann artis ki nou ti apros zot lannen pase, e zot ti fer en wikenn lo Curieuse. Zot in fer, swivan sa, zot in fer bann travay lar, bann zoli travay lar, bann travay fotografi, e serten konpozisyon osi. E apre sa, zot in exhibit sa travay isi Mahé. E la prezan nou pe anmenn sa travay Praslin, e nou pe fer li kot Larezerv, nou pe ouver li Vandredi apre aswar, e i pou la pour apepre en semenn. E dimoun a ganny sans vwar, e a ganny sans apresye sa bann travay. E anmenmtan, nou annan en liv ki Victoria Laboudalon avek Steen Hansen in prodwi lo Curieuse, ki met en pe latansyon lo bann keksoz enteresan, bann lanvironnman, bann lespes ki annan, ki i form parti en pe sa zefor ki nou pe fer pour nou annan prodwi, akoz nou annan en plan pour nou komans bann fasilite lo Curieuse sa lannen. Nou deza komans koz avek gouvernman lannen pase, nou fer bann gran plan, nou fer bann diskisyon, nou fer preparasyon, e la nou dan en pozisyon pour nou lans dan proze. E sa lannen nou le lans dan bann proze pour nou vreman amelyor kondisyon, fasilite lo sa zil, pour ki nou kapab resevwar dimoun byen e ki dimoun i kapab vreman enjoy sa landrwa dan en konfor. Prezan, akote sa. Eski, sorry, parti zot proze se pour restore sa gran miray Bel-Air la? Wi, sa proze miray, nou le fer li lafen, nou le komans li lo komansman lafen lannen, akoz nou annan bann proze priyorite, nou annan kat proze priyorite ki nou le fer la boner. Nou annan en landrwa kot nou le resevwar dimoun, akoz la, pour le moman, dimoun i vini, napa en landrwa pour resevwar zot, napa en landrwa pour display lenformasyon. Nou annan en proze pour nou met en fasilite solar ki anba kolaborasyon avek gouvernman Sinwa. E sa, nou bezwen fer li deswit, akoz sa proze pe demare, pe al met lo bann lekol, etsetera. Nou osi annan fasilite pour bann travayer ki vreman nou bezwen met en zefor ladan pour nou kapab fer sir ki i an ord. E osi i annan bann shelter, bann parey langar ki bann operater i servi pour zot bann kliyan. E sa i en bann keksoz ki nou bezwen fer ase irzan akoz kondisyon i pa bon. I pa lo sa oter ki nou ti a voudre annan. E i pa reflekte byen en bon nivo lapropte, en bon nivo lizyenn, etsetera. Lannen pase, nou'n zwenn ek bann operater, par egzanp, e nou'n koz avek zot lo lapropte ek mentenans, lizyenn lo zil. Me selman la prezan nou osi nou bezwen vin avek nou bout pour nou kapab zwenn zot lanmwatye semen, fer sir ki zot met zefor, me osi nou kapab annan en fasilite ki nou sa nivo pour zot kapab travay avek. Ankor lo Curieuse, petet 1 an, 2 an pase, mon ti'n al kanpe laba avek en group scout, e en keksoz mon'n remarke pandan weekend ki mon ti laba, konmsi napa, par egzanp, lenformasyon. I vre kot lakaz Dokter Macgregor i annan serten lenformasyon. Me selman ou a dir nou pa pe, nou ti'n kapab fer li vin pli, annan plis lenformasyon e fer li en fason ki pou atir plis dimoun. Akoz mon aprann bann touris i peye pour al laba, right? Alor petet sa kapab menm, pourkwa pa fer monte, ganny en pti pe plis reveni. Eski dan sa proze zot pe regard osi sa laspe annan plis lenformasyon ki ava ankouraz dimoun pour zot kapab vreman konn plis lo sa zil ki enn bann zil formidab? Mon krwar enn bann keksoz ki nou rekonnet se ki i annan en mankman lenformasyon, pa zis Curieuse, me en pe partou. Lamazorite bann park, sa bann brosir lenformasyon, par egzanp, ki ti ganny prodwi en pe letan pase, in fini vye, in fini depas zot letan, in ler pour nou refer, in ler pour nou servi nouvo format osi. Par egzanp, konmela i annan bann app, konmela i annan bann diferan fason kapab access atraver mobile phone, diferan kalite prodwi kapab fer. E sa i form parti nou progranm. La, pour le moman, nou annan bann board lenformasyon, nou pe ranplas preski tou bann board lenformasyon, e nou bann materyo i sipoze pe arive la, akoz nou pe servi materyo resikle, plastik resikle. I pe ariv dan pei la, lafen sa mwan, e nou ekspekte met li an plas an Fevriye. Me akote sa, nou bezwen fer sir ki nou annan lezot lenformasyon ki ganny sorti. E nou annan plizyer sours lenformasyon. Nou annan en kantite lenformasyon ki la, dan background, ki pa pe ganny servi, ki nou bezwen ekspoz li avek dimoun. E mon krwar i en pwen enportan ki'n deza ganny leve dan lepase, se ki nou bezwen travay lo ekspoz dimoun avek lenformasyon e donn zot plis keksoz pour zot kapab war letan zot vin dan park. Akoz Sesel, nou konnen pour dir nou lanvironnman, i ete, i enteresan, me selman i annan bokou keksoz ki ou pa pou konnen i la si ou pa ganny donnen lenformasyon. So, nou bezwen kapab vreman edik nou bann dimoun e ekspoz sa bann lenformasyon avek zot. Msye Joubert, en kestyon ki en dimoun anvoye la, i dir, nou pe koz lo bann park, bann rezerv osi, zot pa'n ganny eparnye avek bann plant anvaisan. Alor, mon kestyon, ki pe arive avek sa travay pour elimin plant anvaisan? Sa progranm plant anvaisan, parey ti ganny lanse lannen pase, nou ti ganny en pti gin resours, nou ti kontakte. Se en larzan ki ti ganny de kote pour sa? Wi, ti annan 250 000 roupi ti ganny donnen pour konmanse avek. Pour tou? Wi, i en konmansman, i en konmansman en progranm. Me sa pa nanryen konmsi, non? Eski zot kapab servi li pour... I pa vreman ase pour fer en gro progranm avek. I en demaraz. OK, i annan serten sit. Si par egzanp ou pas Bel Air, ou war en sit kot nou netwaye e nou pe konmans replante. 250 000. E anvaisan, nou konnen, I mean, mon konnen bann dimoun teknik pou donn ou plizyer leksplikasyon lo ki mannyer i fonksyonnen. Me selman nou konnen en pe akoz nou annan bann problenm anvaisan, se akoz nou annan bann landrwa ki'n ganny disturb dan lepase, nou fer lagrikiltir, nou fer tou kalite aktivite. E ozordi, nou annan en landrwa ki son kanopi i pa konplet, e bann lalyann i pran plas. E pour ou kapab vreman retir sa problenm anvaisan, ou pa bezwen zis retire, me ou bezwen ranplas li par en nouvo kalite vezetasyon ki rezistan avek lenvazyon. So, 250 000 roupi, nou'n ganny plizyer kontrakter ki nou travay avek dan diferan landrwa. E i fini en pti moman, i fini tre vit. E nou'n retourn kot gouvernman, byensir, pour nou demann nouvo lasistans. E nou pe dousman, dousman travay lo la. Me selman, mon krwar fodre nou mazin byen lo sa mo eliminasyon. Akoz eliminasyon i en pe difisil. Ou kapab kontrole, ou kapab kontrole, manage, me selman eliminasyon i en pe difisil. Akoz, par egzanp, la ou get nou dan sezon lapli la, ou pase, ou get kantite landrwa ki ti'n netwaye 2 mwan, 3 mwan pase, e ki mannyer in ganny rekouver. Sa ve dir fodre en progranm konstan, permanan. Me konmsi, Msye Joubert, mwan mon per, konmsi par egzanp, sa zoli zimaz la, deryer nou background, ki byento, Sesel, si nou pa veye, nou kapab vwar ki nou pa pou kapab enjoy en zimaz koumsa akoz, parey ou pe dir zisteman, sa sousi, partou kot ou pase, i annan serten landrwa ou nepli vwar pye dibwa, ou vwar zis sa bann lalyann partou. Me selman fodre pa nou perdi lespwar. Nou konnen pour dir i annan bann progranm, par egzanp, rebwazman. Kwa ki ou pe dir nou pour nou pa perdi lespwar? Kwa ki ou annan? Ek 250 000 roupi, nou pa ganny lespwar. Me selman, par egzanp, i annan bann progranm rebwazman. Nou target se met 20 000 pye dibwa, prodwi 20 000 pye dibwa tou le lannen. Sa i nou target, e nou'n arive fer li lannen pase, nou le fer li tou le lannen. So, ou annan bann progranm rebwazman ki ou pe fer, e parey mon pe dir ou, i pa zis en kestyon retir bann anvayisan, me osi ranplas li par bann vezetasyon ki rezistan avek envazyon. Nou konnen pour dir bann gro pye dibwa, kot ou annan en kanopi, kot i kontrol lalimyer, kot ou annan serten lespes parey bann palm, etsetera. Sa i bann lespes ki vreman rezistan avek lanvazyon. Ou pou gannyen penetrasyon par bann lalyann, me selman zot pa pou vin dominan. Zot pou kontinyen reste la, me selman zot pa pou domin sa landrwa. So, i enportan ki nou travay osi, pa zis lo retir anvayisan, nou bezwen travay lo kontrol, nou bezwen travay lo ankouraz dimoun annan en pli bon management zot later. Nou bezwen travay lo serten practice lagrikiltir. Par egzanp, Sesel konmela livestock i vreman rar. Avan sa, nou ti annan en kantite livestock, nou ti annan bef, kabri, etsetera. E sa osi i ede dan kontrol serten lespes. E nou bezwen travay lo rebwazman osi, e remet bann fore an ord. E dekouraz dimoun pour koupe. Bokou dimoun i demann ou kestyon, letan ou dir li pa koup sa pye dibwa, akoz mon pa koupe, etsetera. Me enn bann rezon se ki letan ou disturb landrwa e ou ekspoz li avek lalimyer soley, en sel kou ganny leksplozyon bann lalyann. So, i enportan ki nou fer tou sa bann aksyon ansanm pour ki nou kapab vreman arive dousman, dousman repran. Me selman, ou a remarke keksoz, se ki nou bann fore ki ankor anler lo montanny, kot napa disturbance, i pa annan sa kantite envazyon parey ou annan anba dan bann landrwa kot dimoun i sirkile, kot i fer bann aktivite. Msye Flavien Joubert, mersi bokou pour vin zwenn nou bomaten pour nou topik konversasyon. E byensir, nou ti pe koz ozordi avek Sef Egzekitif pour Lotorite Park Nasyonal.